ATV Commander 200 cc matic nih, udah yang palak racing 3 ekor dan yang velg biasa 3 ekor juga. Nah ini mungkin ini semuanya sudah terbooking, jadi nanti kalau yang minat bisa di tahap kedua kita pengambilan 10 unit. Ini 6 unit udah terbooking semua, jadi yang berminat nanti tunggu